Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Naalaan ti CCTV camera iti panangadong party Maysa nga L300 van pinaparadang lugan iti highway iti Barangay Tabukbatan Ilocos Norte iti Laing Kalman. Magkita di video ti lalaki nga nakakurong-kurong iti pagisukuban ng sunod iti highway yung simulpot dati blue nga SUV nga nagmenor at damit iti labas-pas si Arena nga el-300 van tinikudan na iti agrenement isumetin iti inatani bawing ket nagturong iti kinganigid nga paspiraltada nga rasanti na panakadong par dati nakaparada nga lugan mabuti sa ti impact iti disgrasya na buong windshield na nakamat nga L300 van dito nga ti driver ket saan nga naan awan ka na sugatan iti insidente nga naklaat di iti lugar gabutad bigla nga nagmenor iti puraw nga van nga rason natin iti bawing na ket nag-skid mark iti kalsada nga rason iti inak na kaydong par iti lugan na iti nakaparada ang matlaing nga lugan nga kuko at Ilocos Norte Electric Cooperative na parang si panagyaman ti driver ti kurong-kurong kapusang sa tinamaan tinadakamat nga van nga nagdisgrasya iti nadakamat na lugar iti Barangay Tabok Batak Ilocos Norte. Iti sa balipay nga damag nasugatan iti Maysa yan kastanatan pinmusay iti Maysa gapo ko natin napasama nga naglas driving in homicide kindan sa driver iti Barangay Lumbat ting Ilocos Norte ti driver dati may isang truck mixer truck nga ni Mark Joseph Gaspara Falcon nagturon talupulo at hindi iti Barangay 47 Benaglawaga City tinagbaling nga biktima ket ni John Mark Medina nagturon talupulo 5 construction worker kinagindeg iti Barangay Utaw Salsona Ilocos Norte. Investigasyon ti PNP ti Mixer Nandreman iti kanang taklod na iti concrete cement iti Maysa station site idin ta aksidente nga napadta iti dike nga rason maten ti panakatama ti biktima nga manalaman iti panagpastar na iti landok kabutiretoy na itaray iti dingas iti hospital ti biktima yan pimusay bait iti panakatamtaming idinto nga ti truck mixer ket nagsagadomet dati danyos na ken nasugatan pa iti driver nga so kita itaray iti Dingas District Hospital iti agdamakit sa drabang salita at sugang na partido teknan iti napasamak nga disgrasya. Iti sa balipay nga bangir dapay iti napili iti drug diverse operation iti Barangay San Lorenzo Bangi Ilocos Norte. Kaya kamantan 55 nga ginteng iti Barangay San Lorenzo iti nagamay babayan tinawait at ta nga may bas operation babayan tinapaglako iti na sa pakit Cebu iti nagpumarang nga police pusher buyer naman nga ti may pagorok ilako ti suspect ket ang balor dati iti 1,000 pesos bill babayan tinapamarang bayan iti droga nalabaking 40 parts nga pakit Cebu ginaglaon iti crystalline substance ken masapang open pa sa CCA nga may pagorot nga dangerous iti Cebu ken naalapin ko na timay sa nga cellphone iti ang damakit umabot sa 1.5 grams iti nga ebidensya kontra iti nakamat at nga drug suspect so mga nagtikaso mapanagasay jaray na 65 iti nakamat at suspect iti drug diverse operation iti Bangi Ilocos Norte damag pelang manipot iti PNP Idol Dennis Sanitio sa IFM.